Lulu sasazo ngqolo endaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. Ungconje njengoba ezinikele ukunceda iimpula zikaLujaca nabangathathelwa ngqalelo uPope Francis obeyintloko yemvaba yamakatolika kwihlabathi jikelele kwaye ushiye umkelo ongasayi kulibaleka kwibandla lamakatolika. Imeko athe wasishiya ngazo azintlanga ubhuti ndicinga ubana ezi ngxaki sijongene nazo apho kumbi khona kokubana zingxaki esithi xa siqwalasela sibona uba ayizongxaki ezinakho kulunga anytime. Ungcwatyi womfundi wasewuso odutyulwa wabulawa kuqhankqalazo lweyunivesithi. Shoni lingenandaba sondela nto zakuthi ityeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yilali xa inje bhutani mawethu. Ungconje njengoba ezinikele ukunceda iimpula zikaLujaca nabangathathelwa ngqalelo uPope Francis obeyintloko yemvaba yamakatolika kwihlabathi jikelele kwaye ushiye umkelo ongasayi kulibaleka kwibandla lamakatolika. Inkonzo yomngcwabo wakhe ebizinyaswe ziinkokheli zamazwe angaphaya kwekhulu elinama-50 ibibanjelwa kwisixeko saseVatican. uPope Francis wonyulwa njengepope ngomhla we-13 kuMatshi ka-2013. Leyo nanjengoko ihlabathi belithe nqwadalala livalelisa kuPope Francis kwiminyaka yakhe eli-12 kwitroni yolawulo ebegxile ekuhlaziyeni nasekuvuseleleni ibandla lamakatolika. Wish to inspire and encourage everyone to be faithful and to trust in God. La convinzione che la Chiesa è una casa per tutti. He was convinced that the church is a home for everybody, a house for everyone, always with the doors open. Inkokheli zehlabathi kuquka omongameli abezindlu zobukhosi nezihlwele zabazili bazimase inkonzo yomngcwabo. Bahambi bathi umzila oshiwa ngulonyawonhle wokukhathalela impula zikaLujaca nendalo ungaze unyamalale ngokukhothama kwakhe. Umongameli waseMelika uDonald Trump nogxa wakhe wase-Ukraine uVolodymyr Zelensky bathathe elithuba bashukuxa imeko eqhuba kwelase-Ukraine. uZelensky ebesanda kudibana nomongameli weli uCyril Ramaphosa ePitoli. The presence of President Zelensky today at the funerals is the very strong message of appreciation of every leadership towards bringing peace. It is the message of our will to have lasting, strong, just peace in our country. Kubanjwe inhlaninge yenkonzo kwihlabathi jikelele. Amarhamente angongelene kwityaliki yamakatolika iSt Pius ePitoli. In South Africa, Africa and the global south has lost a key interlocutor as it relates to the difficulties that humanities currently are experiencing. That relates obviously to the role of the pontiff as it relates to peace resolution, peace diplomacy. I-Cardinals zamakatolika zishekelwe luxanduva olukhulu kungekudala ziza konyula ekhusini iPope entsha uPope Francis yiPope yokuqala kungcwatyelwa ngaphandle kwesixeko saseVatican kwisithuba esingaphaya kwekhulu leminyaka. Uzikhethele iBasilica yaseSt Mary Major njengendawo yakhe yokuphumla. Kusenjalo njengoko ihlabathi likhahlela umzila oshiywe inhloko yebandla lamakatolika kwihlabathi uPope Francis, amajantliziyo athi zizinto ezincinci zenza zophuhliso ezenza umahluko kwintlelo yoluntu. uPope Francis ebelwela amalungelo abantu abangathathi entweni nababekelwe bucala kwilinge lokubabuyisela isidima sabo kwanokuvala umsantsa phakathi kwabafumileyo neempula zikaLujaca. Intatheli yethu uBulelani Philip ingene kwizitalato zaseKapa ifumanisa ukuba abantu abangenamakhaya baziphilisa njani yabuya nale ngxelo. Elizweni lungeza nokuba kungesidlo esinye ngosuku eso sisikhokelo salombutho ongekho phantsi kukarhulumente iLadles of Love osungulwe ngo-2014 kusomashishini okungoku uzinikezele kulo msebenzi wophuhliso. All my life I'd been taught give so that you can get back.
And I had an interaction with a homeless man on the very same day that I called them godly conversations. I realized I needed to start a soup kitchen. And I was in the restaurant industry at the time. It was in the city, lots of homeless people, so I put a pot of soup outside my table, outside my restaurant on a chilly Tuesday evening, and Ladles of Love was born. Lo mbutho ulithemba kumakhulu-khulu abantu kwisixeko saseKapa nakwiindawo ezingqongileyo. Kwaye iimeko zokuhlala kwizitalato zesixeko ziza nezinye iingxaki. Urhulumente seyidlalela ugqibile indima afanele uyidlala. It's a matter of sustaining nje i-budget yakhe, at the very same time akhuphe i-supervision to aba bantu abanika i-budget yoba bakhathalele ezi categories zabantu. Ayingomntu homeless yedwa awudinga uncedo lukarhulumente, but abantu singathi bayimisuse le mali bayifumana kurhulumente. Kodwa amavolontiya alapha azisa ithemba. I think it's soul fulfilling. It gives you a sense of purpose. The whole point of this project was basically to show teenagers sort of how hard some people's lives are. Le nkqubo ifuna ukubuyisela isidima kwabo bangathathi ntweni ngelithi umntu ngumntu ngabantu. Kubantu abafika apha esi sisidlo sokuqala nesokugqibela namhlanje kwaye banqwenela kuba amaSamaria afana nala ayaqhubeka ebakhathalela. Kwiindaba ze-SABC Ndingobulelani Philip eKapa. Ibiveke exakekile eWashington eMelika ngethuba ibhanka yehlabathi kunye nengxwamali yehlabathi zibambe intlanganiso yaphambi kwexesha lasebusika. Kulapho umphatho wezimali umnumzana Enoch Godongwana nerhuluneli yebhanka enguvimba umnumzana Liseja Kganyako bekhokhele kwingxoxo ze-G20 njengoko eli libambe isikhundla sokongamela i-G20 kulo nyaka. Owona mba utshisa ibunzi kwezi ntlanganiso zahlukeneyo lutshintsho olungundoqo kubudlelwane borhwebo kwihlabathi kulandela umgaqo-nkqubo werhafu yolawulo olutsha eMelika. Umphathisa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana ethe thaca uhlahlo lwabiwo-mali lwesizwe ngomhla we-12 kweyoKwindla wakhankanya ngokuba isebe lezimali liqikelela ukuba ukukhula koqoqosho kuza kufika ku-1.9% kulo nyaka nje, inani elothuse uninzi lwabakhe emkhanyo kwezoqoqosho. Kule veki iphelileyo i-IMF ithe ihlaziye uqikelelo likafuthu kuqoqosho lweli ngo-0.5% nokhokelela kuqikelelo lwayo ekuqaleni konyaka. And incorporate that into our focus. And that has serious implications for growth, for both our growth focus and our revenue focus. Ana uhlatywe ngemibuzo malunga nokuba yintoni ekhokhelele ekubeni arhoxise isigqibo sokwenyusa kwe-VAT. And revenue sources to replace the VAT. That was the broadly proposition that emerged from Parliament. I have then, subsequent to that, in consultation with this and looking at this proposal from these political parties, came to the conclusion that we might well find some resources with additional revenue from SARS. Irhuluneli yebhanka enguvimba uLiseja Kganyako ephonononga kwiingxoxo phakathi kweebhanka ezingovimba kwintlanganiso ezimalunga neendlela zokwenyuka kwamaxabiso ebekuqhuba ngayo kwiminyaka nje edlulileyo neendlela ezibhanka ezithi zaqubisana ngayo noku. There was also a sense that the disinflation process that was embarked on in the aftermath of the great inflation of 2022 is slowing down and in some respects might actually be reversed. Phinde wathi ukungaqiniseki komgaqo-nkqubo worhwebo kusabangela idyudyu kuhlumo loqoqosho lwehlabathi nakwilizwe jikelele, kwaye ukwalumkise ngelithi ubuthathaka berandi xa ithelekiswa neemali zamanye amazwe ngahle kwenyuse amaxabiso nangakumbi, nto leyo enokwenza kube nzima nangakumbi kwibhanka enguvimba ukumilisela imigaqo-nkqubo ethile.
Sinamkela kwakhona kwinqaku lokuqala sithe unconywe njengoba ezinikele ukunceda impula zikalujaca nabangathathelwa ngqalelo uPope Francis obeyinhloko yemvaba yamakatolika kwihlabathi jikelele kwaye ushiye umqelo ongasayi kulibaleka kwibandla lamakatolika. Inkonzo yomngcwabo wakhe ebizinyazwe ezinkokheli zamazwe angaphaya kwekhulu linamashumi 50 ibibanjelwe kwisixeko saseVatican. uPope Francis wonyulwa njengepope ngomhla we-13 kuMatshi ka-2013. Sibuyele ekhaya. Libekwe kwikhaya lokugqibela igqala lomdlali kamabonakude ongasekho uDon Mlangeni Nawa othulele umqwazi njengompondo zihlanjiwe kwezobugcisa kweli. Usapho abahlobo noxa bakhe kwezobugcisa bathe endlela ntle kweligcisa lisweleke lineminyaka engama-65 emva kwengulo ende yomhlaza kwilungu lobudoda. Abazili abazimase nkonzo yokugqibela bathembise ukuba baza kuzigcina imfundiso abashiywe nazo nguDon Mlangeni Nawa. Ulaqhasha, uBrazep, umhlongo la ngamanye wamagama yakuhlalehlele ezinhlizweni zabemibeli nabebemazi kwimidlalo kamabonakude uba uDon Mlangeni Nawa kubantwana bakhe ebengengomdlali kamabonakude oqokelele imbasa nje kuphela ebengutata odlale indima enkulu ekuthandeni nasekukhuliseni abantwana bakhe. Daddy, wherever you are, please know that I love you so much. I love you with every single part of me in my being. I thank you so much for everything you've done. I thank you so much for all the time that we've shared. I'll cherish all of those moments that we've spent together. Umhlolokazi wakhe uphawule ngendlela alwe ngayo umyeni wakhe nesifo somhlaza. Situation that he was in, I was forced to stop working and look after him. We were struggling financially, and I called for help. Go Premier, please ningamhluphi after this. Ne? He came running. Oxa bakhe bathi uDon Mlangeni Nawa ebenesakhono esibalaseleyo. A great storyteller, a true force in the world of television and stage. But more than his talent, bekuyi-presence yakhe. Eliqala lomdlali kamabonakude linikwe umncwabo okhethekileyo waseburhulumenteni ngokukhokelwa sisixeko sasekuruleni kwaye wothulelwe umnqwazi ngokuzinikela kwakhe ekuphuculeni ezobugcisa kweli kwiminyaka engaphaya kwama-40 kweli candelo lezobugcisa. Let us remember the stories he told, the lives he enriched and the love he shared. Don may have left the stage, but his spirit will forever echo in the stories we continue to tell. Uba uDon Mlangeni Nawa ushiya ngasemva unkosikazi wakhe nabantwana bakhe abahlanu. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Ufihlelwe kilali Masakala eMatetiyele eMpuma Koloni ngumfundi kwiUniversity Walter Sisulu eMthatha. Usisonke Mboleko wadutyulwa wabulawa ngethuba abafundi bale university bebambe uqhankqalazo nalapho kwenzakala ngokumasikiza abafundi ababini. Abazili bamchaze uMboleko njengomuntu obethobekile ekrelekrele kwaye engagungqi koko akufunayo. Amakhulukhulu abazili adibane apha kuzothi indlela nhle kuMbolekwa. Lo mfundi befuna ukutshintsha imeko yezoqoqosho nenhlalo engakumbi kwilali yakhe apho wakhulela khona ekwalithemba kulusapho ukuhamba kwakhe emhlabeni tiyengceba elikhulu. Siva kabuhlungu kakhulu ngokushiywa nguSisonke ingakumbi phansi kwezimeko asishiye kuzo, asishiye ekwidyunivesithi ebimele into yokuba ikwazile into yokuba imkhusele kodwa adutyulwe kumuntu oqeshwe iuniversity ngokwezityholo ke eziphambi kwenkundla njengoba sithetha nje. Iimeko athe wasishiya ngazo azintlanga tu bhuti. Ndicinga ubana ezingxaki sijongene nazo apho kumbi khona kokubana zingxaki esithi xa siqwalasela sibona uba ayizongxaki ezinakukulunga anytime soon. Abalawuli bedyunivesithi yaseWalter Sisulu bathi yonke into ihamba kakuhle ngoku, izifundo ziyaqhubeka kwabo bakwaziyo ukungena ubuxhakaxhaka bale mihla. Abasebenzi abakwi-administration baqalisile ukusebenza. Labafundi baqhubeka ukufunda kakuhle kodwa bafunda online. Bazobuyela kwi-sitting down teaching and learning nge-5 kaMeyi. Kusenjalo usapho lwakaMbolekwa luthi
nangona ebekiwe usesonke namhlanje kodwa belusapho bafuna le university yenze isibonelelo ingakumbi kolusapho lokwambolekwa. Sicingela into ba i-university le yase Walter Sisulu kufanele iqhubekeke inxaphazelele umama ngoba bathathe elona kamva losusa ikati eziko. Lenkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eMatatiyele. I-University yaseSolblaat eKimberley eMhlakoloni ibone ukukhula kwenani labafundi abangenayo nabaphumayo kuyo susela kwiminyaka elishumi yasungulwa. Bangaphezulu kwe-1,200 abafundi abaphumeleleyo kumsitho wokuthweswa kwezidanga ngelixa bibhiyozela iminyaka elishumi yavulwayo kwiintsuku ezimbini ezidluleyo. Kumsitho wayo wokuqala wokuthweswa kwezidanga, le yunivesithi yabona abafundi abali-11 kuphela befumana izidanga zabo. Bongo njengoko aba bafundi basanda kuthweswa izidanga besehla eqongeni bezele imincili yokuthweswa izidanga kumacandelo ohlukeneyo. Umnumzana William Mayekiso oneminyaka engama-53 okwangutata wabantwana ababini waqala uhambo lwakhe ngonyaka ka-2022 eneminyaka engama-50. Okamayekiso othweswe iBachelor of Arts uthi amaphupha alibazisekileyo akuthethi ukuba akazofezekiswa. It's been a journey. It's been scary sometimes, but because I'm an older person and knowing how life is, I just had to take it easy. But it was a long time coming. It's just that I had to go and work at a very young age. And for all this life, while I was working, I always had a dream of studying. I'm happy in record time with the support of my aunt and grandparents because I do not have parents, so it was good to have the opportunity. Ngaphezu kwe-70% yababafundi abathweswe izidanga ibixhaswa yi-NSFAS kwaye iyunivesithi ithi lo msitho luphawu lokuzibophelela kwale yunivesithi ekuguquleni ubomi. With this 10th graduation ceremony, we will increase our alumni base to over 3,000 students, which means that over the past 10 years, we've had over 3,000 students walking over the stage. And if you look at where our students come from, they come from mainly families where normally their parents are either pensioners or they are recipients of a grant. Njengokuba aba baphumeleleyo beza kuqala uhambo olutsha, inqununu uAndrew Crouch uthi iyunivesithi izimisele kunyusa inani labafundi abayakuthi baveliswe yile yunivesithi kule minyaka izayo. Njengesikhalo ngeli xesha sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane esakumngcambazisa ngezamaqongo nxibelelwano. Mqathi masikwamkele ka utsho into etrendayo. Vele into etrendayo namhlanje yilento kaPope Francis. I-Catholic Church inabalandeli abayi-18 million, not only on social media but on X, lo waziwa ngokuba nguTwitter ke. Uzokhumbula ukuthi ke ngo-2012 uPope Benedict lo uphambi koPope lo Francis nguye waqala wenza itweet yokuqala walandelwa nguPope Francis ngo-2013 xa ebekwa watwitha okokuqala esithi Habemus Papam Francis. Le yintetho yesilatini phele ethetha ukuthi we have a pope. Ebesaziwa ke njenge-digital pope. Enye yezinto ke i-Catholic Church through upope ibizenza ku-social media phele ibithetha nge-climate change, nge-migration, nge-social justice nange-artificial intelligence. Yilento ke phela abantu abaninzi ngakumbi abo bangabalandeli nabathandi be-Catholic Church bathe xa esweleka uPope Francis bathatha ke baya ku-social media apho ke beboyoshera amazwi ovelwano ngokusweleka kukaPope. Into okubonisayo ke leyo ukuthi i-Catholic Church iye yayithatha serious indaba ye-social media ngoba uzawukhumbula ukuthi ke kubalulekile ukuthi njengecawe onayo nayiphina i-institution efuna ukushumayeza abantu okanye ufuna ukusondela ebantwini iye kanye kule ndawo bakuyo abantu. Yilento ke iyenzile i-Catholic Church. Okokugqibela ke phela kukho ke i-event e-Catholic Church ekuthiwa i-Jubilee event. Kulapho ke abantu bamenywayo kwizwe lonke ukuthi bazozinikela ecaweni okanye bathethe izinto abafuna ukuzithetha. uPope ke ukubonakalisa ukuthi ebeyithanda i-social media waye wabiza naba bantu sibabiza ngokuba zii-influencers. Ndiyathemba ke phela ukuthi nezinye icawe zizawusebenzisa ke i-social media njengepulpit ukuvakalisa ilizwi likaThixo. Sibamba ngasibini Mqathi. Umbengo umthiya ucima umlilo nangomso ke kwawube kusatshila thina makube chusibele.